Batibat! Ti napalabas, naglagaw ni Saro idi imbaga ni Victoria nga adda sarana ket nakatirtirad pay. Dimteng ni Bituen ket dinamag ni Saro no pudno nga adda makitana a sara, ngem awan nakita ni Bituen. Nadegdegan ti marikrikna ni Bituen a panagbuteng kada Saro ken Victoria. Isu a napan iti ayan ni Baket Buana. Iti maysa nga aldaw, dimteng dagiti lallaki a pinaayaban ni Saro a kaduada nga agkali. Babaen ti mapa, intudo ni Saro ti paset a kalienda. Rinugianen dagiti lallaki ti agkali idi pagammoan ta nagdara ti napukolan a tammudo ni Saro. Naglagaw manen ni Saro. Dimteng ni Victoria, ket isu ti nangtulong kenkuana. Ita, gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Batibat! Ha? Ni Victoria daydiay? Dios a manangngaasi! Ania diay ibagbagana a natayen? Ay, Intay kitaen! Bituen, bantayam ni Pare Saro, a. Ah? Ay, makapuotan ni Saro. Ay, Diyos ko. Ay, lakay, ania ti mariknam? Nakapsutak unay. Kasla awan pigsak. Ania ti napasamak? Ituloy koma da Burcio ti agkali, ngem natebbag kano ti abut ket nagaburan. Ania? Mapukpukaw met ni Amboy a maysa kadagiti agkalkali. Lakay, mabiit laeng a. Innak ammoen no ania diay ibagbaga ni Victoria a natayen. Mabiitak laeng. Sige, yaontayo. Oh, eto nyo lang. Oh, dayta. Dayta dalan. Sige. Awanen, natayen ni Amboy. Awanen, natayen. Inayadenyo nga idiso ni Amboy. Oh. Apay, ania ti, ha? Ania ti napasamak kenkuana? Bituen, nagaburan iti kinalida nga abut. Diyos ko. Awanen. Saantayo a nasalbar ti biagna. Nagaburan a sibibiag. Ina Buana. Umayka. Pumanawtan ditoy. Amangan no mabaroska no sangkakitam dayta bangkay. Awan basolko. Ibagam dayta kadagiti kakabagian ni Amboy. Saro, barok. Nakapsutak la ngamin. No kabaelak laeng, mapanak met makipagbantay iti bangkayna. Sayang ta diak kabaelan. Maawatandaka met ngata. Ina Buana. Barok, inosente ni Saro iti panagkitak ita. Kastoy ti sigud a pannakisarsaritana. Apay a kitkitaennak met lattan, Ina Buana? Maragsakanak ngamin, gapu ta nakariingkan. Ken talaga a sikan ti kasarsaritak. Ni, apay a kasta ti kunayo, Ina? Kailiwko la unay ti kasta a pannakisarsaritam, barok. Nadayaw ken nalamuyot ti bosesmo. Ay, talaga a sikan ni Saro Sacramento a sigud nga am-ammok, ken imbilangko a saan a sabsabali kaniak. Ni Ina met, makaikawa ti kasta nga ibagbagam. Koma, Saankan nga agbaliw, barok. Tapno naurnos latta ti panagdenna ken panaglangenyo iti asawam. Saanmo koma a saktan. Ina Buana, ay-ayatek ti asawak. Apay ketdin a saktak? Diak maaramid ti kasta, Ina. Ayan ni Kabsat Buana, Porcio? Saan a makapanaw idiay balayda Pare Saro. Isu ti pagpalawagenyo iti asawa ni Amboy. Pabpabasolenna ni Saro. Ngem adda nangibaga nga awan ammo ni Saro. Ket ni Kabsat Buana ti makaammo iti napasamak. Ala, bay-anyo, ta ibagak dayta inton bigat. Umayto la ketdi ni Ina Buana. Kasapulan a. Mapantan dita uneg. Naglamiis ti pul-oy ditoy. Ditoyak pay laeng ruar, Ina Petra. Sige ngarud, ta rugianmin ti aglualo kadagiti padak a babbai. Sige. Ay. Agingga ita, saan pay la napunas iti alintataok dagiti napasamak idiay ayan da Pare Saro. Ti la unay napagteng ni Amboy. Masiguradok a narabaw pay laeng ti nakali dagiti parakali idi naalarmakami gapu iti panagdara ti napukolan a ramay ni Pare Saro. Uray no intultuloyda ti nagkali, saan pay nga isu ti nauneg unay diay abut. Ngem, apay ngay a nakaun-uneg metten idi natebbag ket nagaburan ni Amboy? Ket diay pay anak da Pare Saro ti pagsiddaawak. Ammona nga adda nagaburan idiay ket natayen. Nakita ngata daydiay nga ubing ti napasamak? Sayang, dimo nakita ti nakitak, Tatang. Ania ti nakitam, anak? Immuneg a dagus diay abut a kinali dagidiay kakadua ni Lakay Amboy. Idi kuan, idi kuan, natinnagen ni Lakay Amboy. Ania? Idi natinnag, natebbag metten ti daga ket nagaburan. Natayen a! Victoria, anak, madi ti kasta nga ibagbagam. Kasla ketdin pagaayatmo ti napasamak. Huston, dikan agistoria no agkatkatawaka met laeng. Madi ti kasta, anak. Dimo rebbeng a katawaan ti napasamak gapu ta natay diay nadisgrasia. Sinasairo ti kasta. Oh! Dika man, Tatang! Victoria. Ket no sika ti timmawidak? Ha? Sika met ti tatangko. Imbagam a timmawidak kenka. Victoria. Saan ketdin, Tatang? Di uray ipakitak ti pammaneknek iti imbagam a timmawidak kenka. Ha? Ania a pammaneknek dayta, anak? Oh! Kitaem ti agtubtubo ditoy ulok. Makitamon, Tatang? Ha? Ania dayta? Kasla, kasla. Agtubtubo ti sarak, Tatang. Natiradto met a kas dita saram. Saan? Isardengmo daytan nga ibagbaga, Victoria. Isardengmo daytan. Masuron ni tatangko. Adaywannak, Victoria. Adaywannak. Saanka a panawan, bituen. Saankayo a panawan iti asawa ken anakmo. Agyamanak, Ina. Kunak ngamin no makipagpatpatnagkayo idiay lamayan. Naggapuak idiayen. Saanakon nga agsubli agingga inton pumpon. Inkayto makipamunpon? Wen, dakami ken ni Petra ti mangipangulo iti lualo. Sumurotkanton. Kaduakto ni Victoria. Nasaysayaat pay bituen. Addanto umay a padi. Pabendisionantanto idiay umay a padi ni Victoria. Ta bareng sumingpet met laeng. Agyamanak, makaturogak met laengen. Itay pay la a narnekan ni Ina Buana dita iddana. Uray met ni Victoria, awanen ti arimekmekna dita sibi a pagturturoganna. Saan a bale ni Saro, ta makipagpatpatnag la ketdi idiay lamayan. Kumustakan, Bituen? Jesusa? Agyamanak ta dinak nalipatan. Ania a lugar toy ayanko? Ken kasano a nakagtengak ditoy? Diak mabalin nga ilawlawag kenka. Surotennak. Surotennak, Bituen. Adda kayatko a makitam. Surotak kano? Oh, ania a lugar daytoy? Surotek kadi? Nakitak idin daytoy a lugar. Ngem sadino daytoy? Surotennak, Bituen. Ha? Wen, sumurotak kenka. Diosko, ania a lugar daytoy? Umayka. Ha? Maysa a barito ti nakatugaw iti kasla trono. Ita laeng manen nga agkitakayo. Dakkelen. Ha? Asino dayta a barito? Dimon mailasin. Gapu ta nabayagen daydi naudi a pannakakitam kenkuana. Ha? Umasidegka, Bituen. Ha? Umasidegka. Nagpigsa ti panagkebbakebba ti barukongko. Isu ni Anib ti anakmo. Ha? Ti anakko? Anib, addan ni nanangmo. Anib, anakko! Anib! Anib, anak! Anib! Anib, anak! Anib! Bituen! Agriingka! Bituen! Ina Buana! Ni Anib! Nabatibatka manen. Ngem apay aya? Ania ti natagtagainepmo? Ni Anib, diay anakko, ina. Dandani amin a taga-Cabalitian ti makipumpon, Kabsat Buana. Wen, makipagriknada iti napagteng daydi Amboy. Ti kunam ketdi, kayatda la ti dumngeg iti istoria maipapan iti napasamak. No ania a talaga ti impatay ni Amboy. Agingga kadi ita, ket saanda pay la a mamati nga aksidente ti napasamak. Adda kano nangiduron. Ta ngiwatmo, Petra. Ay sus, dimo maballigog dagiti tao. Uston, Petra. Darasem ketdi ti magna. Nauditan. Ditoyka laeng abayko, Victoria. Ha? Kasla dinak manen mangmangeg toy anakko. Nakaturong lattan ti imatangna iti indisoda a lungon ni Amboy iti abay ti tanem. Sige, ta ipisoktayon iti tanem. Inayadenyo laeng. Oh, sige. Dios ti mangtarabay kenka, Amboy. Sumaklang koma ti kararuam iti Pagarian ti Dios a Mannakabalin. Alla! Alla! Bumangon diay natay! Kitaenyo! Bumangon! Ania, saan koma ti la ibagbagam. Bumangon a bangkay! Ha? Bumangon dita! Agpingit a rummuar iti lungon! Lukatanyo ti lungon, kakadua! Dios a malaglag! Ngamin a bumangon! Bumangon tayo, kakadua! Anak! Victoria, anak! Sadino ti papanam? Victoria, anak! Agsakita! Bituan! Umayka! Pumanawkan ditoy kamposanto! Umaykan! Ina Buana! Tapno kadi a bimmangon ti bangkay ni Amboy? Por Dios! Dika kadi pay la mamati! Dimo kadi makita? Nalukatan ti lungonna! Ay. Ah! Ina! Bumangbangon manipud iti lungon! Umaykan! Bituan! Umaraytayo! Umaykan! A nabati ditoy! Ay, Diyos ko! Darasem! Ay! Ina Buana, malaminak unay. Ken nagsakit ti ulok. Ay, matayaksan. Nabaraka unay. Nakaro ti gurigormo, Bituan. Ina Buana, makitkitak ti bimmangon a bangkay. Nakadeppang nga umasasinag. Ah! Ah! Kammatanakon! Ah! Ah! Saan a pudno nga adda makitkitam. Agiddaka ket agkidongka. Alan, agiddaka. Tapno sumamay diay impatubarko nga agasmo. Ina, naglamin. Sige, pagrurutapek dagitoy ules. Tapno saankan a laminen. Ay, adda ita. Agkidemkan. Agkalmanto met laeng ti marikriknam a sakit ti ulom. Ken saankanton a laminen. Agkidemkan. Ket paginanaem ta panunotmo. Matayakon. Matayakon. Saanka a matay. Ala, kasta, agkidemka. Dika agpanunot iti uray ania. Paginanaem dayta panunotmo, Bituen. Oh, awanen ti sakit ti ulok. Saanak metten a malammin. Nanang. Ha? Anib, anak? Addakan? Oh, agyamanak ta simmangpetkan. Ha? Agam-ammangawen. Makitkitana ti nagpukaw nga anakna. Anib, anakko, agyamanak ta simmangpetkan. Sumurotkan kaniak, Nanang. Napintas idiay ayanko. Wen, sumurotakon kenka, anakko. Sumurotak kenka. Ah, Dios a manangngaasi. Dakes ti kaipapanan ti panagam-ammangawna. Bituen! Ay, Bituen! Agmulagatka! Bituen! Agam-ammangawka! Agmulagatka! Saanen nga agsao! Bituan! Ania ti napasamak ken ni Bituen? Agsublinto met la ngata ti anakna nga agnagan iti anib? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Batibat! Insurat para iti radio ni Leti Astudillo Aquino, ken iti met direksion, Jun Ributaso. Technical ken musical scoring, John Ligligen. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Batibat!